Mae'r Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol yn unigryw i Gymru. Mae'n amlinellu gweledigaeth i greu'r Gymru a garem. Nid yw llesiant yn ddieithr i ni yn y trydydd sector, ond mae'r ddeddf hon bellach yn ei gwneud yn ofynnol o dan y gyfraith bod 44 corff cyhoeddus yng Nghymru yn gweithio tuag at 7 nod llesiant. Y gobaith yw gwella pob agwedd at ein llesiant, nid yn unig yn awr, ond i genedlaethau'r dyfodol yn ogystal. Gallwn ninnau hefyd weithio tuag at y nodau hyn i helpu greu'r Gymru a garem. Mae Cymru lewyrchus yn golygu rhoi terfyn ar glodi, addysg ddigonol a hyfforddiant a swyddi i bawb. Mae hyn yn gofyn am economi fodern, carbon isel nad yw'n defnyddio adnoddau naturiol yn gynt nag y gellir ei hail gyflenwi. Felly ar gyfer eich prosiect chi, gallai hyn olygu helpu gwirfoddolwyr neu staff i wella eu sgiliau, neu dod yn gyflogwr cyflog byw, neu gefnogi cwmnïau neu fentrau lleol eraill o'ch cwmpas. Gallwch fod yn rhan o'r economi carbon isel hefyd trwy fonitro a lleihau'r hyn yr ydych yn ei ddefnyddio, a sicrhau bod eich safle'n defnyddio ynni mor effeithlon a phosibl. Mae Cymru gydnerth yn golygu cynnal a gwella amgylchedd naturiol iach mwyn i genedlaethau'r dyfodol hefyd allu mwynhau natur, anadlu aer glân, bwyta bwydydd meithlon, a chaelrynnu ar adnoddau sy'n hanfodol i'n heconomi. Felly gallech ystyried sut y gallech mudiad gefnogi'r amgylchedd naturiol yn ogystal â lleihau'r galwadau arno drwy ddewis cynnyrch sy'n fuddiol i'r amgylchedd, newid i gyflenw'r ynni adnewyddadwy a gwneud lle i fyd natur. Mae Cymru iachach yn golygu cymdeithas lle mae pobl yn mwynhau iechyd gwell am gyfnod hwy ac yn deall sut y gall ei ffyrdd o fyw heddiw effeithio ar ei iechyd yfory. Nid dim ond rhywbeth i feddwl amdano gartref yw iechyd, gallwn hybu llesiant yn y gwaith hefyd, drwy ddangos cydbwysedd da rhwng bywyd a gwaith, a helpu staff i ddelio â straen a'i gydnabod. Gall darparu bwydydd iach mewn achlysuron ac annog pobl i gerdded neu feicio hefyd gyfrannu at iechyd corfforol ac iechyd meddwl, ac mae'n cyfleu'r negeseuon cywir hefyd. Mae Cymru fwy cyfartal yn golygu bod gan bawb y cyfle i gyflawni ei potensial, waeth beth yw ei cefndir neu amgylchiadau. I arwain y ffordd wrth amlygu anghydraddoldeb ac amgyrchu dros newid. Gallwn barhau ar gwaith hwn drwy fonitro ein gweithgareddau ein hunain yn weithredol a gweithio i chwalu unrhyw rwystrau a allai atal pobl rhag cyfrannu atynt. Gallwn hefyd barhau i herio gwahaniaethu a chefnogi hawliau dynol. Mae Cymru o gymunedau cydlynus yn golygu Cymru lle mae pobl yn cyd-fyw yn hapus ac yn teimlo i bod yn perthyn i'w cymuned. Cymru sydd hefyd yn darparu mynediad i dai o safon, trafnidiaeth, gwasanaethau cyhoeddus a swyddi. Fel mudiad trydydd sector, mae'n bosibl eich bod eisoes yn helpu i gryfhau perthnasoedd yn eich cymuned. Gallai rhannu eich gwybodaeth a'ch profiad gyda'r cyrff cyhoeddus yn eich ardal arwain at wasanaethau lleol gwell, a gallai mwy o bobl deimlo bod eu llais yn cael ei glywed. Cymru a diwylliant bywiog lle mae'r Gymraeg yn ffynnu yw'r Gymru a garwn. Y Gymru lle gall pawb fwynhau chwaraeon, y celfyddydau, diwylliant a'r Gymraeg fel rhan o fywyd bob dydd. Mae'r trydydd sector eisoes yn chwarae rhan enfawr yn cefnogi'r celfyddydau, chwaraeon a hamdden. Efallai y gall eich mudiad hyrwyddo neu fwynhau'r pethau hyn fwy fyth. Boed drwy adnewyddu eich polisi iaith Gymraeg, mwynhau mwy o'n trefftadaeth naturiol neu hanesyddol, neu drwy wahodd y rai o'ch cwmpas i rannu ei diwylliannau. Dylai cyflawni'r nod hwn fod yn brofiad hwyliog i bawb. Cymru sy'n gyfrifol ar lefel fyd-eang yw Cymru lle dy dim ond yn defnyddio ein cyfran deg o adnoddau mwyn sicrhau nad ydym yn gweithygu heriau byd-eang fel newid yn yr hinsawdd a thlodi, a'n bod yn gweithredu mewn ffordd nad yw'n camfanteisio ar eraill. Mae hwn yn swnio nod anferthol i fudiad trydydd sector, ond mae newidiadau bach yn gallu cyfuno i greu effaith fawr, megis creu polisi buddsoddi neu brynu moesegol, dewis prynu nwyddau masnach deg, lleihau ein allariadau nwyon tŷ gwydyr, a chefnogi ymgyrchoedd sy'n herio anghydroddoldebau byd-eang. Felly dyna ni, 7 nod Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol.
Fel trydydd sector, rydym eisoes yn helpu Cymru gyflawni pob un o'r nodau hyn a gallwn gefnogi cyrff cyhoeddus a'n gilydd i fynd ymhellach. Os byddwn wir yn ymrwymo i ystyried pob un o'r nodau hyn cyn i ni wneud unrhyw benderfyniadau, fe allwn sicrhau'r Gymru ag arem. Y Gymru rydym yn ei heiddi.